Awle, ruol le paihai, welcome back to my YouTube channel. Pathien malsawmna zarin vawisun hin video thar a inhmu nawk phawt a, lawmum tawp a nih. Vawisun chu Goa kan inper lut an ta. A Goa kuo hin ka hung len ruolin ka pate, ka pute kuo chun Ngamana fe ding a tia, Ngamana kuo chun kan thawk a na. Kha Vengtinga ka hung lai khan chu ka ruol pawlpuihai an buoi thei bek bek a, Vengting khan chu ngakuoina ding um bek bek naw a. Chu baka Vengting khan chu vadung terek chau a na. Nga an um ding le an um naw ding kuo chu ei hriet naw a. Tuta ṭum kuo chu Goa a tuipuia kuo chun nga ei kuoi ding a na, an hoi fut ding a nih. Nga khawm kan man rawn ṭai chu ka ring fut a nih. Ngakuoina hi pahni kan hung chawi a na. Tuhin ei ṭan ding an ta. Ina tawkin kan sukna chu sawt bek bek naw a, minute 20 kan hung tlung hal a na hmuna hin. A hmun hi chu an tepel. Ruol ti vel khawm a um, inlau chu um tho a chu. Nga man hi chu an hoi reng reng ding a na kuo chu kan thawkpui tawp a na. Zuk ṭan phawt ei tiu le a video kuo chu en inla. A nga man kuo hi an hoi fut ding a nih. A che Goa ka pute le kuo chun Ngamana dingin kan inthawk phawt chu an ta. A muk ṭai ding a nih. A nga kuoina dingin a hmun tak chu kan tlung ta chu. Nga a kuoina dingin a hmun a hranin a um a na. A hmun tak kuo chu zuk fena dingin thulbuk ti vel hi hraw ṭul ning a ta, zuk fe pei ei tiu le. Tuipui a ni lai zing nga a tamna bik hi a hmun a hranin um bik a na. Kuo chu a zawngna dingin kan fe pei. Ka pute hlak chun le a hmun hi a hriet a na. Ama kha chu ka hnung ting ting a zui a, kar po le ka hma ting a fe pei a na. Kei hlak chu le a vadunga inpal nawna sawt ta bek bek a. A sir tingin kei chu kan lawn hem hum a chu. Nakie khan kan hung lai khan lamlina motor-a kan chuong lai zing ka pute'n a mi ti pek reng a na. Ei fena hmun ding kuo hin crocodile ti vel khawm hi an lang thet thut hlak a na. Fimkhur deu ro ei ti. A hmuna kan zuk fe le kuo hin a che Anaconda movie shooting-na dingin a hmun a um a hoi el. A thingkung khawm hi an tam bawk. A hmun khawm hi a rel. Chu baka ngarim khawm hi inhmui el a um. A che hawphur um hiu a chu ngakuoi ding hi phur um bek bek a. Kan pahni kuo chun kan lawn hem hem el chu an ta. A hmun kan tlung ta ding mani ka sawn le ni ta lo a nih. Thulbuk dam a la um sa a na zuk hrawna dingin la zuk en pei ro, a lam kuo hi a danger ang hiu a nih. Ka pute chun nga an tamna hmun kuo chu a va en vat a na. Kei kha chu tui kan pal pei naw, a rim a si bek bek a, ni ta lo a nih ti kuo chun a sir tingin ka um a, a video kuo chu ka recording lai vel tak a na. Ka pute chu thingkunga a zuk kai a, nga kuo chu a zuk thlir vel a. Hung inlang ta ro e, in du in hmu naw ding a nih ti kuo chun a thlir lai zing. Nga chu hmu ding a vang ṭai ning a tih. Nga an vang a ni e, hung ti dawk a. Kha zoin hmun dang kuo chu kan pahnin kan fe nawk tawp el a nih. A zikinu, a tuipui sir tieng khan kan zuk fe le khan nga kha um ta lo a nih, a hung ti dawk a. Kha zo khan chu chu a hmun dang tieng a mi fepui nawk. A lamlin kuo chu inthul el a um. Chi hrak vawng a na kan zuk hraw ding kuo chu ka zuk en chit chit a, tir tak chu um hiu a chu. Nga kuo chu an tam ding a nih a ti lei kuo chun kan fe tawp el a na. Thulbuk kuo chu ei zuk hraw pei. Thingkung khawm hi chi te rek rek um a, a kau mani zuk hril ding. Kan zuk sir le a bawng hmek hmuk a, lembun hna ang deu dam ei um nawk. A hling kuo chu inzum el a um. A mi zuk sun zatin ei zun kuo chu far khat khatin ei che dawk pei el chung tawpa chu na thei. Chu baka ei thil tawk naw ding ding dam ei zuk tawk vel a. Ei pang an chat chat chut elin a um a, an thak ang hiu ei hlana suk le an hang elin a um a, a law dan ding um ta naw e ka zuk ti pek khawmin ka pute hlak chu le a mi vungsanpui ta a, a hnung hnung ka zui khawmin inthei ta lo, a thulbuk khawm hi a lam inhmu thei ta lo a um, inthul el a chu um an ta chu, a buoithlak tho chu ni e, inkun el a kan zuk lawnna ka kawng hlak chu le a na, chu kawngkara a thingkunghai khawm hi intung el a um loin a phei zawng damin an um vel a, a buoithlak thei ta lo, intung el a zuk lawn ding khawmin a harsa bawk a, ei nuom rak naw a chu ei kun ngei ngei a ṭul hlak a na, a buoithlak thei ṭai a nih. A hmun kuo chu kan tlung ṭep an ta a hung ti pei a chu, ti ang takin an fuk thei naw mani ka hriet nawh. A hmun thar thar kuo chu a mi zawng pek pui pei a. Nga an tamna hmun khu chu ka fepui ding che a nih a ti khu chun, ama hlak chu le ṭhang a lak, kei hlak chu le ka lawnna ka sawl an ta, chu baka a hlingin a mi hutna ka vunin khawkela ka um ta, chu baka ka chapal hlak chu le an nal ang hiuin a um a, chi hrak kan palna a por chet chut elin a um a, a tui khu chu a rim a si a si kha a thul buka dokin kan hung suk met a, a hmun dang tak khu chu kan hraw nawk an ta, a lawn an hoi ding mani ka sawn le, ni ta lo a nih, chi hrak vawng a na, a lawn khu chu an tak ṭai chu ni e, khawm chu ni sin la, a hmun khu chu kan hlung ṭep chu an ta, ka pute hlak chu an ready tum zing an ta, nghakuoina dingin, a bag sunga khu chun, a thil poimaw po po khu chu a hung phur dawk lai zing a na, a nghakuoina ding khu chun, a bread le a nghakuoina ti hi a poimaw tak a na, chu kawngkara hnuk ṭawl le lai um laia, tui dawnna dingin tui khawm kan chawi sa bawk a na. Nga ei kui ding an ta ti khu chun a hung suk phawt chu an ta, zuk ṭan ei tiu le. Nga zuk kui dawkna dingin, a nga fak ding khu chun, a bei phek khu chu chi te rek kan zuk hut khawk a, a nga huka khu chun kan zuk suk kawp a, kha zo khan a tui sunga kan zuk deng lut le inruolin, hun tawi te rek hnung khu chun nga khu chu inperelin an dawk phawt chu an ta. A voi khat kan try-na nga pakhat khu chu kan hung luk dawk nghal an ta. An fuk pei chun chu muk pei a tih. A voi hni kan zuk kuina nga pum hni khu chu an hung vir dawk nawk a, inperel an um, an hoi ṭai a ni e. A nghakuoina khu chu a tuia kan deng lut zatin nga khu chun an nuom rak naw a chu pakhat khatin an hung kim duk duk el a nih. Kan thaw tak tak khu chun ka hriet ta nawh. A paikawng tel tel khu chun kan phur dawk el ding anga um. Ka zuk en chit chit a, nga khu chu an vir ṭai ning a tih. Fak ding an hmu zo naw mani. Chi te rek a bei phek khu chu kan zuk thlak le inruolin an hung bawm el a na. Nghakuoia kan fe khu chu kan thaw fuk ang deua um. A nghakuoina tui sunga kan deng lut zatin nga khu chu an hung per dawk pei a, kan miss ṭhak nawh. Voi 17 vel kan thlak chen kha chu pakhat khawm kan miss nawh. Kei khawmin nga khu chu ka kui dawk tawp el an ta. Ka vangduoi e, ka vangduoi e, ka ti hlak a chu chu. A gua khu chun ka zuk kui le inruolin nga khu chu an nuom rak naw a chu an hung per dawk pei el a na, a muk ṭai a ni e. Nga kui chu kan ṭan phawt chu an ta. Nga khawm chi te bek khawm ni sin la kan man an ta. Bread kan hung chawi a. Hieng ang nga kui hi kan man a na. Ada kg, kg 1 vel chu a ni vang an ta. Nga khawm an perel a nih. Ana chu a rung zang tieng kuoin hling um met met kui hi ka ṭin. Nakie khan ka man tum le khan ka kut pha khu chu a hut khawk a, a vunin khawk elin ka um an ta. Zan tieng khu chun zeu kan ta, kan fak ding ning a ta, an hoi ṭai ding chu a nih. An hnik fut ding a nih. Zuk en ro. An luk dawk pei elin pakhat khatin. Nga khu chu an tam ṭai a nih. Mihriemin an vai a hoi el a nih a tuipui nga khu chu. Kei khawm zuk kui ṭan ka ti e. Nisa inṭek ela um lai, ei lu lum el lai, ka sawl ang hiuin ka rest lai tak ka pute khu chun, zuk kui rawh zuk ti nawk a, ka zuk thlak le inruolin, minute 1 khawm ka aw nawh, a nga khu chun an hung fak ṭan an ta, kha zo khan ka zuk pawt le khan a che, nga pum hni khu chu ka hung luk dawk nawk an ta, a muk ṭai a nih, ka hlimnain ka ha khawm an lik ela um, an fuk hiu a nih tuta ṭuma nga mana kan fe khu chu. Chu baka a nga khawm hi an hnik chi na, a fak khu hi an hnik ṭai ding chu a nih, ka pute khu chu a thiem ṭai a nih. Nga kui hi chu a lo hne sawt ṭai chu a nih, inpak a um ta bawk a nih. A zuk kui zatin nga khu chu a miss ṭhak naw ma lem lem chu. Chei, vawisuna nga man hi chu chu an hoi chei a nih. A rapthlak, darkar chen ve chi kan zuk kui a chu, kg 2 vel kan kui dawk a na. A hmun khawm hi an hoi el. A kawl el hi tuipui a na, a tuipui kawl el khu chun tui chi te rek a lung dawkna um a. A lung dawkna kui khan kan chan a. Ka pute, ka pate le khu chun kan zuk kui tak tak a na. An hoi chei a nih, anni hi Goa an um hlak reng a na. Anni Goa an um hlak reng a na, anni hi chu nitinin nga kui an hung hlak a. A zuk hril dan khawm khan nitinin 1000, 2000 man chu nga kan zawr hlak an ti ni chu. Khu chu nga kui ka chak reng reng a. Ka hung ka na. An hoi ka ti hiu a nih. A na chu a lam tak ei zuk hrawi chu thulbuk vawng a na, danger hiu el a nih. Anaconda movie shooting ei hoi el a nih. A rapthlak chei a nih. Nakita ei ṭan tir khan a lam kha intin am um kha ka suklang a na. A che inchawm kul vel el naw chun a fe suk an tak chei ding a nih. Chi hlak vawng a na. A danger ang hiu. A na chu lamlien sir el tho a nih. Leilet ang te um am. Bawng ti vel an invakna, an sirna an thuk el a um. Chi hlak a kawp vawng el. Ei zuk sir lut ta khan chu chu ei sandal khu chu a kawp ngei ngei ta. A rim, a rim a si a si. A rim a si a si. A chi hlak khu hi bawng ek khawm a rim a si lem. Sawl chu um hiu an ta. Vawizan chu chu nga zeu kan ta kan fak ding ning a ta. A muk chei ding chu nih. A lam kan inhmang hoi ba. Lam tak fena ding kan hriet naw a, thulbuk khu chu hraw ding a ni el a nih. A danger chei nih a, a hling dam ei um nak a mi sun zot zot el a nih. A rapthlak. Ei han lik el a nih. A va dung kawl kawl a na. Hraw tieng khawm hi kan kirna lam khawm hi. Naki ka mobile ka sukthlak chun ka channel ding a na mobile thar. A buoithlak chei a nih. Video siem hi chu zan tak ang hiu chu nih. Mi'n views dam. Mi'n a view tieng, mi'n a view tieng a hling hling a ni hi hi an ro. An zum el a um, a mi zuk sun khu chu. Ei zun far khat a suk tum vel el a nih. An ṭeng ngoi ngoi el, an ṭeng sawt sawt thei. A che. Sawl um i. Suk dawk vat vat ta lang ka chak an ti. Ama chu an vak hrat a nih, a hungna hmun hi a lo hriet hne sawt chei an ta. Kei chu lam khawm hi kan hmang pei angin ka hriet a. A buoithlak an ta. A lama khu hin a hling hai khu hi ka zuk en a. A hling khu hi ṭi um nawk bawk si. A nga man nek khawmin a hling khu hi ṭi um nawk an ti. A lam hi a danger hiu a nih, zuk en pei ro. Thingkung te rek rek a hi ei zuk sir a, a ṭawl a puk hluk hlukin a bawng pei a. Nga chu an tam a nih. Naki khan kan hung khan chu tui a hlawm a na. Tuin chu zan tieng hiu a ni nawk an ta. Tui khu chu pung pei ning a tih. Ka khup chen chen ka pal nawk an ta tui khawm hi. Nangni khawm Goa in hung chun nga mana hung ngei ngei ro e. Insir ṭhak ngawt ti niu. Nga fa, nga kuina dingin. Nga kuina dingin ei zuk deng zatin. A nga kuina khu chun nga khu chu an nuom rak naw a chun awk pei a na. Zuk thaw tak tak inla chu, zingkar a tukin zan tieng chen um inla chu paikawng thum vel chu phur dawk thei ding a chu ka ring tlat a nih. Darkar chen ve chau kan um a chu kg 2 vel kan kui dawk a na. Hung inla chu inhoi in ti hmel de aw. Goa chu ka hung rawn ta chu vawisun, vawi tuta ṭuma mi an hoi. Goa ka hung rawn ta chu tuta ṭum inhoi ka la ti pawl tak ning a ti hi. Chengkawl ang deu ka hmu nawk hi. Na chu pakhat chau a nai tir dak um de hon el ka ti. A lam khaw ti man ta ka hriet ta naw e. Fe kul vel ka ti. Ka hma tienga fe pa hlak chu le a mi vung dawk puk ya. Ka hma tienga fe hlak chu le vung dawk. Ka hma tienga fe hlak chu le vung dawk ta. Sawl um an ti. Lamlin kawl chu kan hung suk phawt chun ta. Ka mobile khawm hi an fuk naw ngei vawisun chu. Her det el ding a nih. Vawisuna video chu eng bek bek a naw a chu. Ngamana fe chak um reng reng a. A ngamana ku chun kan hung thawk a na. Kan ring naw kar darkar chen ve chi kan kui a chu a che kg 2 vel kan kui dawk a na. An hoi e nga kui ku chu. Nangni khawm Goa in hung chun nga kui a in voi khat chu hung tum ngei ngei inla in hoi in ti ka ring tlat a nih. A Goa hi a len rak naw a chu a lengna dingin ni hni ni thum vel chu a ṭul tho a na. Chu kawngkar ku chun darkar 2 vel dam time sim inla, nga kui a dam hung tum inla an hoi a nih. In fak naw khawma a kui bek khan hoi a nih aw ti kha hriet ding. Awle, vawisuna video suk tawp phawt ei ta, video thar an hmu nawk dem ei nih. Lawm um taluo, bu fak inhnik mang ṭha ro le.